Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kembali lagi di Tengku Ruk Channel. Semoga anda yang menonton video ini semoga sentiasalah dirahmati dan diridhoi oleh Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. So guys, untuk rakan-rakan di Malaysia, saya mengucapkan selamat menyambut hari ulang tahun ya, Hari Kemerdekaan Malaysia pada 31 Ogos ni. Dan bagi rakan-rakan yang ada di Indonesia, saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun Hari Republik Indonesia pada 17 Agustus ni, yang ke-77 ya. Jadi insyaAllah saya akan ada di Jakarta untuk sama-sama memeriahkan sambutan ulang tahun Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-77 pada 17 Agustus ni. Nah guys, untuk kali ini saya akan react satu channel ni daripada Pakcik Zainal Abidin Tahir ya guys. Dia punya tajuk Suku Melayu Indonesia. Jadi sebenarnya Pakcik ni, apa yang saya dapat tahu, dia ni banyak pengetahuannya ataupun banyak dia tahu tentang Nusantara ini. Jadi terkait juga dengan konten yang dia buat baru-baru ni, yang saya tengok Suku Melayu Indonesia, dia ada bagi penerangan berkaitan dengan suku-suku yang ada di Indonesia ni. Yang dia fokus sana, dia highlight Suku Melayu Indonesia. Bagaimanakah itu? Ayo langsung aja kita nonton apa yang Pakcik Zainal Abidin ini perjelaskan tentang Suku Melayu Indonesia. Dia punya tajuk guys. Jadi video ni saya tengok dari channel Zainal Abidin Tahir. Guys, kepada kalian yang menonton video ni, support juga ini channel Zainal Abidin Tahir ya guys. Sebab dalam channelnya ni banyak dia berbagi tentang info-info yang menarik guys. Saya pun banyak benda saya pelajari di sini, dan banyak perkara yang saya dapat ketahui daripada pernyataan-pernyataan yang dikongsi ya, ataupun Pakcik Zainal Abidin ni berbagi informasi tentang Nusantara khususnya guys. Jadi ayo langsung aja kita dengar Suku Melayu Indonesia. Apa ceritanya? Langsung kita nonton video ini. Jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Kabar baik Pakcik. Harap semuanya dalam keadaan sehat. Alhamdulillah Pakcik. Okey, ini topik yang sebenarnya berkenaan dengan Melayu. Okey, Melayu. Di Malaysia, Melayu adalah orang-orang yang berbahasa Melayu, berbudaya Melayu, mengamalkan Islam. Itulah Melayu. Mencakupi malah mencakupi orang yang keturunan India sekali. Kalau sudah berbaur dengan Melayu, berbahasa Melayu dan berkahwin campur dengan orang Melayu, maka dia tu anak-anaknya dilahirkan Melayu. Dia berbeza dengan Indonesia. Indonesia tidak panggil bangsa. Bangsa tu bangsa Indonesia. Jadi pecahannya adalah suku bangsa atau suku ya guys. Kata suku Melayu di Indonesia, suku Melayu itu mencakupi luas kawasannya. Bermula daripada Tamiang, Sumatera, Aceh Selatan, Tamiang Aceh Selatan, bawa ke Langkat, turun ke Delhi, turun ke Serdang, turun ke Indrapura, tebing tinggi kan, turun ke Batu Bara, ke Asahan, banyak dia tu. Turun ke Kuala, turun ke Rokan Hilir, Rokan Hulu, Kampar Riau ataupun Bangkinang. Ini Pak, orang Ocu Bangkinang. Okey. Bawa ke Taluk Kuantan. Siak, Istana Siak. termasuk Dumai ya. Pulau Rupat, Pulau Bengkalis. Turun ke Indragiri, Pelalawan, Pangkalan Kerinci. Turun lagi ke Indragiri Hilir, Indragiri Hulu,
Lepas tu turun ke Kuala Tungkal, Oh, banyak, Jambi. banyak pacik ni tahu kan guys. Termasuklah orang-orang Jambi dan orang-orang Kerinci. Orang Kerinci ada daerah pegunungan di mana Gunung Kerinci yang tertinggi di Sumatera berada lah. Oh. Kalau Minang itu tidak termasuk Melayu lah. Orang Minang sendiri sekarang tidak akui sebagai Melayu, tapi pecahan lah. Kita ni rapat dengan Minang lah. Bahasa pun banyak persamaannya. Jadi mungkin Minang tak termasuk lah, atau terserah pada klarifikasi masing-masing lah. Ada yang mengaku dia sebahagian Melayu, ada yang tidak mengaku sebagai Melayu. Lepas tu Bengkulu, Bengkulu. Lepas tu Sumatera Selatan lah, termasuk Palembang, Sekayu, banyak pecahan lah. Okey. Pecahan dia banyak, dan bahasanya pun, logat dia pun berbagai-bagai. Ada yang logatnya hampir mirip dengan Malaysia, ada yang lebih ke Padang. Yang saya pernah tengok yang hampir mirip dengan Semenanjung Malaysia tu di Kepri ya guys. Itu ada hampir persamaan tu. Tidak apa, kita dengar lagi guys. Mano apa kan. Tapi ungkapan yang terkenal adalah Wong kita galu. Wong tu pada bahasa Jawa, kita tu kita lah. Galu tu sama. Kita bersama. Wong kita galu. Wong kita galu. Itu ungkapan terkenal di Palembang. Lepas tu sebahagian pada Lampung lah. Lampung. Di mana Melayu berada kan. Bangka Belitung, Pulau Bangka dan Pulau Belitung lah. Namanya Bangka Belitung. Itu pun orang Melayu yang ada. Kalau Pulau Bangka tu ada perpecahan logat lah. Ada yang bahasanya hampir sama dengan bahasa Betawi Jakarta kan. Ada bahasanya lebih ke mana apa kan. Lepas tu Pulau Belitung. Pulau Belitung tu mirip dengan bahasa kita lah. Dia ada banyak persamaan. Itu bab di Sumatera. Ini Melayu Kepri termasuk penduduk asal Batam, Pulau Kundur, Moro, Pulau Karimun, Tanjung Pinang, Bintan, Anambas, Natuna, Tembelan, Kepulauan Lingga dan lain-lain. Ini Tanjung Pinang ni saya tahu ni di Kepri je lah. Apa ni? Okey. Lepas tu Kepulauan Riau. Kepulauan Riau ni termasuk Dabu Singkep, Pulau Lingga, Kepulauan Lingga, di mana gunung yang terkenal lah, Gunung Daik berada di pulau apa di Kepulauan Lingga lah. Yang ini yang jadi pantun tu guys. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang 3. Hancur badan dikandung tanah, budi yang baik dikenang juga. Ini ya pulaunya ni. Pulau apa di Kepulauan Lingga lah. Gunung Daik. Gunung Daik ini ya. Gunung Daik bercabang 3. Memang bercabang 3 gunung tu. Saya lama-lama hidup nih guys. Sampai sekarang umur saya sekarang 28 tahun. Jadi nampak, wih, gitu ya guys. Wow. Baru tahu guys. Lepas tu kita bawa ke Kalimantan, daripada Sambas, Singkawang, Mempawah, Pontianak, dan sebelah Pendalaman pun ada masyarakat Melayu juga. Malah di tengah-tengah Kalimantan Barat tu ada satu tasik atau danau. Danau di mana banyak masyarakat Melayu sebagai nelayan berada di situ. Dan selain pada itu Tanjung Pura, Tanjung Pura dan Ketapang, itu Melayu. Itu di sebahagian selatan Kalimantan Barat lah. Itu semua Melayu. Tapi di Kalimantan Barat
orang Melayu boleh katakan majoriti lah, 35% orang Kalimantan Barat tu Melayu. Selainnya orang Dayak dan suku-suku kaum lain yang merantau ke Kalimantan Barat lah, termasuk orang Jawa, orang Madura. Jadi selepas tu Kalimantan Selatan ni mana orang-orang Banjar berada. Orang Banjar ni pun sama seperti orang-orang Minang lah. Dia bahasa Banjar dengan bahasa Melayu ni ada banyak persamaan dia. Banyak persamaan. Tapi dia tetap orang Banjar lah, bukan orang Melayu. Tapi punya budaya yang banyak ada bersamaan dengan orang Melayu lah. Lepas tu Kalimantan Tengah kebanyakan Dayak. Kurang sangat orang Banjar dengan orang Melayu kat sana. Lepas tu Kalimantan Timur, di mana terdiri daripada orang Kutai lah, didominasi oleh orang Kutai, dan juga terdapat masyarakat Banjar di sana. Dia orang Kutai ni diakui sebagai orang Melayu lah, orang Melayu Kutai. Itulah. Ada lagi beberapa suku-suku etnik kecil lah yang diakui sebagai Melayu di Kalimantan Timur. Penduduk Kutai ni pun ramai. Boleh katakan hampir 30% orang Kalimantan Timur tu orang Kutai ya. Kalau tak silap lah, ataupun pecahan Melayu yang lain. Itu Melayu yang berada di Indonesia lah. Luas kan, bukan sikit. Betul. Kalau nak kita kan pecahan orang Melayu tu lebih pada 20 juta orang tau. Lebih orang Melayu di Malaysia. Sebab di Malaysia ni bukan semuanya pure Malay. Dia ada banyak keturunan lain yang diserapkan sebagai Melayu. Cara kita meletakkan orang Melayu tu tak sama dengan Indonesia lah. Indonesia tu orang Melayu dia memang pure Malay lah. Orang Melayu yang asal. Tidak ada percampuran. Kalau ada percampuran dia sudah jadi masyarakat bukan Melayu lah. Contoh orang Batak Karu kan. Dulu istilah Batak Karu ni, orang Karu masuk Islam. Dia kata orang Karu masuk Melayu. Itu istilah masuk Melayu tu. Yang sebenarnya istilah tu digunakan di Sumatera Utara. Orang Karu masuk Islam, jadi orang Karu masuk Melayu. Itu. Dan di Sumatera Utara pun ada pecahan orang Batak Mandailing. Batak Mandailing. Batak Mandailing ni kebanyakan Islam. Itulah yang Harahap. Lubis. Harahap, Lubis. Siapa lagi? Nasution. Itu Siregar. Itu orang Batak yang kebanyakan Muslim lah. Jadi bab Melayu di Indonesia lah. Tapi lain pula dengan orang-orang Betawi. Perbauran berbagai suku. Dan Betawi. Betawi itu adalah diakui sebagai Melayu. Tapi banyak perbauran orang-orang Melayu dengan Bugis, dengan Jawa, dengan orang Sunda, dengan orang Arab. Jadi terbentuklah Melayu Betawi. Gitu. Bahasa Melayu Betawi tu banyak bersamaan dengan kita. Macam sebutan untuk rumah kan. Alang-alang, kula-kula. Jadi banyak perkataan Melayu dalam bahasa Betawi ni lah. Macam dia kata kojol. Kojol kan. Banyaklah kalau kita nak cari persamaan bahasa Betawi tu memang banyak. Terutama pada nama-nama tempat di Jakarta tu kan. Seperti Kampung Melayu, Kampung Sawah, Keramat Jati, apa lagi? Kampung Rambutan. Yang bersamaan dengan Malaysia, Teluk Gong. Teluk Gong, lepas tu Pulau Gadung. Banyak.
Pulau Gadung ada kan dekat Jakarta. Bukan di Melaka je ada Pulau Gadung. Di Jakarta pun ada Pulau Gadung. Jadi orang Bekasi, orang Betawi ni dia tersebar tau. Nah, diperkirakan ada lebih daripada 5 juta orang Betawi dah. Suku kaum Betawi ni, Melayu Betawi lah. Dia tersebar daripada Tangerang, Jakarta, terutama di Tanah Abang. Tanah Abang. Tanah Abang tu ada perbezaan sikit. Bahasa Betawi di Tanah Abang tu banyak diujungi dengan mana, apa kan. Tapi keseluruhannya itu khas logat Betawi lah. Lepas tu di Depok. Depok tu di bahagian selatan Jakarta lah. Bertetangga dengan Jakarta. Bekasi pun banyak orang Betawi. Dan juga di luar Bekasi tu pun banyaklah orang Betawi. Terutama di Kerawang. Kerawang tu bahagian timur lah, agak jauh daripada Jakarta. Jadi penyebaran orang Betawi ni, Melayu Betawi ni agak lebar lah di Jakarta. Jadi kalau tengok orang Betawi ni, budaya dia banyak bersama dengan orang Melayu. Terutama kalau ada kenduri kahwin kan, dia ada silat, ada berpantun kan. Jadi ada bunga manggar. Bunga manggar. Kalau bunga orang kahwin tu ada bunga manggar tu, orang Betawi yang apa dicucuk-cucuk macam tu, lepas tu dia macam bunga ni lah. Tahu lah itu, cari bunga manggar. Jadi banyak persamaan lah orang Betawi ni dengan orang Melayu tu banyak persamaan. Itulah tentang Melayu. Dan di luar Pulau Jawa ada juga orang Melayu, bukan orang Melayu lah, orang yang berbahasa Kriol Malay atau bahasa Melayu Pasar. Terutama orang sebelah Sulawesi Utara lah, di mana bahasa Melayu Manado ni, bahasa Manado lah, dia ada kira pecahan daripada bahasa Melayu lah, dia panggil bahasa Melayu Pasar. Daripada Manado tersebar sampai ke Gorontalo, sampai ke Sulawesi Tengah lah. Jadi itu bahasa Melayu Pasar. Apalagi di Maluku Utara kan, penyebaran bahasa kesatuan dia tu bahasa Melayu Pasar lah, Kriol Malay. Apalagi di Ambon tersebar di Maluku Tengah lah, dan di Papua. Di Papua dia pun menggunakan bahasa Melayu Pasar juga untuk penyatuan bahasa orang-orang di Papua. Macam dia tu. Agak unik lah. Mungkin dipengaruhi oleh bahasa Indonesia sekarang ni lah, tapi sebelum merdekanya Indonesia, dia orang sudah pakai bahasa Melayu Pasar lah. Juga tersebar di Kupang, di Lalan Tukar, bahagian timur Flores lah, dan pulau-pulau di sekitar sana. Itulah tersebarnya bahasa Melayu dari perdagangan. Itulah sedikit sebanyak tentang Melayu yang berada di Indonesia lah. Jadi ada banyak lagi sejarah kait-mengait kita dengan orang-orang Melayu Semenanjung ni, dengan orang Melayu di Sumatera. Tapi keseluruhan anggaran orang Melayu yang betul-betul pure di sana lah, pure Malay tau. Pure Malay? Sekitaran 20 juta lah. 20 juta. Sebab dia orang tak ambil kira yang mixed race lah, campuran Melayu dengan lain-lain kaum kan. 20 juta daripada 300 juta jiwa ya? Kira bangsa Indonesia lah. Itu istilah di sana. Tak ada lagi kahwin dengan orang Melayu jadi Melayu, tak ada. Sana kalau kahwin dengan orang Melayu jadi orang bangsa Indonesia. Wow, gitu. Itulah sedikit sebanyak tentang Melayu di Indonesia. Itulah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wow, jelas ya guys. Ini ada sedikit input lah yang saya perolehi daripada Pakcik Zainal Abidin ni tentang suku Melayu di Indonesia. Jadi kalau anggaran itu daripada 300 juta jiwa dianggarkan menurut Pakcik ni lebih kurang 20 juta gitu. Orang Melayu yang ialah dia terbagi-bagi pecah-pecah macam begitulah
yang saya paham daripada apa yang diterangkan oleh Pakcik ini. Jadi yang saya dapat tangkap di sini, andai kata macam kawin dengan orang Melayu, dia bukan jadi Melayu tetapi bangsa Indonesia. Oh, patutlah dia punya satu kekuatan untuk mempersatukan untuk negara Indonesia tu dengan menekankan ataupun ialah kekuatan tu pada bangsa Indonesia tu. Jadi yang dikatakan oleh Pakcik ni memang masuk akal sebenarnya, dan ialah saya sebenarnya mau langsung podcast dengan dia ni guys. InsyaAllah nanti di masa akan datang saya akan podcast dengan dia. Kalau kalian setuju, nanti kalian komen di bawah. Jadi nanti kalian boleh DM saya apa soalan-soalan yang saya ajukan kepada Pakcik ni nanti ya. So apapun, ini adalah satu info yang menarik yang saya dapat ya, tentang suku Melayu Indonesia dan kait-kaitnya lah dengan suku Melayu di Malaysia yang dikatakan tadi. Jadi dia terpecah begitu, jadi ada yang hampir-hampir sama bahasa itu. Jadi untuk keseluruhannya dia masih lagi kalau di Indonesia tu pada bangsa Indonesia. Dia bukan bangsa Melayu tetapi bangsa Indonesia. Nah guys, bagaimana pula pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Jadi kalian bolehlah komen di bawah nanti ya. Jadi itu saja untuk kali ini. Kita bertemu lagi di video akan datang. Mohon maaf juga kalau ada yang salah saya cakap ya guys. Jadi kita bertemu lagi di video akan datang. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.